¿Te queda la fecha grabada? Sí. Todo bien, sin fecha. Ah, bueno, sí. No, no. Ah, no. Cortamos los dientes de la suegra. No, que por donde usted tome. No puede. Dígame. No, que se vaya. El ripielo. Vale. Sí, ese es un contrapicado. ¿Dónde lo botas por un lado? Tú vas ahí. Ahí se ve bien. Eso. Tú vas ahí. Parada. Tú vas ahí. Es que alejo. Ah, no. Un tipo siempre con bobada. Ahorita me va a tomar foto a mí. Ya, hágale. Ya. Saquen otra. Otra, anda. Eso estoy diciendo yo ya de rato. Bueno, ya. No lo quieren. Listo. Sí, llévelo. Foto, te doy una foto. Eso ya. Sí, entonces mira, yo le digo, sí. Jefferson, Tú estabas ahí sin deben ver porque nos están dejando ver ahí, Jefferson. La cabeza, saque la cabeza ahí. pilas. Se está disparando. Eso es de este. Sí. Se está disparando. No. Uno está parando. 1, 2 y 3, va.